Informasi pertama, pemirsa, jalur Kota Parapat, tepatnya di Jalan Angga Rajim dan Jalan Sisingamangaraja, Kelurahan Parapat, Kecamatan Girsang, Sipangan Bolon, Kabupaten Simalungun diterjang banjir. Tim gabungan dari Polres Simalungun, TNI, dan BPBD diterjunkan untuk pembersihan material sisa banjir. Musibah banjir di Kota Parapat karena meluapnya aliran sungai di Dusun Bangun Dolok akibat tingginya curah hujan sejak sore. Mengantisipasi terjadinya kemacetan lalu lintas akibat banjir, personel Satlantas Polres Simalungun memberlakukan buka tutup jalur yang melintasi lokasi. Dalam musibah banjir yang terjadi di Kota Parapat tidak sampai menimbulkan korban jiwa. Namun begitu tetap dihimbau kepada masyarakat agar waspada mengantisipasi terjadinya banjir susulan mengingat situasi hujan.